Hujannya becek amat. Apa? Masih lengo bang. Iya, emang saya nunggu laki saya nggak pulang-pulang rasanya galau. Galau yang buat isi ulang. Galon menying ditiup melembung. Galau kemana ya? Astagfirullahaladzim, pengongkong. Emang begitu Pak, kalau penyakit perempuan melupa ngongkong. Iya. Tadi juga saya lagi naik mobil angkot sama mbak, bis dari pasar. Ngongkong, saya bilangin. Saya kasih tahu kalau sama-sama perempuan mah nggak malu. Kata saya, mbak ngongkong ya pakai celana hitam. Dia kata nggak pakai celana. Kata saya yang hitam apaan itu? Ah, bodoh amat. Ah. Emang bener Bu, kalau saya pikir-pikir punya laki pusing. Rasa tanggung jawabnya kayaknya. Tahu laki saya mah kalau kemana-mana nggak betah di rumah. Sehari di rumah, sebulan di mana-mana. Emang bener sih. Ya. Saya mau ngasih tahu sama warga sini kalau punya laki hati-hati, jangan kita pilih orang kaya. Jangan pilih orang ganteng. Biar kaya kalau buat nyakitin kita buat apaan? Iya. Biar miskin yang penting kita lihat latar belakangnya. Iya, latar belakangnya ada nggak 6 hektar? Iya, tanah mahal. Cuman di kampung saya mah tanah di muka nggak laku. Tanah nempel di muka. Iya. Biar katanya ganteng juga Bu, laki saya contohnya tuh banyak nyakitin. Kalau ngeliat perempuan pantatnya gede, masya Allah kagak inget pulang. Iya emang bener. Emang bener sih kalau jadi perempuan pantat kita gede-gedein. Kalau ngentut suaranya tebluk. Tetangga saya janda pantatnya gede banget, pas ngentut ada bocah liwat mati ketiban kentut. Kesel bener sama bener. Punya laki juga mendingan gak punya laki. Sekiranya punya laki enak kali. Iya belanja dikasih duit. Nggak taunya saya masya Allah punya laki apa nurun-nurunin pasir. Apa bengek saya punya laki. Saya mobil laki saya kok. Astagfirullahaladzim, lah HP saya galak amat ya. Apa yang gigit? Mereknya Koros. Iya ular. Emang saya paling takut sama ular. Ular hitam, ular kobra. Kalau ada ular sendok tuh langsung megang piring. Tuh, HP lepit. Bukanya apa gimana ya? Ayo lupa. Bukan HP KC. Astagfirullahaladzim, muka gue serem amat ya. Pantesan di belakang lihat muka saya takut, saya sendiri iseng. Bukannya ini HP aye. Tuh ini tuh. Sama merehnya. Mereknya Nokia. Tipenya tipe Tiborang tiisuk ditengarin ipetres. Saya ganti kartu tadi. Kemarin XL, saya ganti sama tri, nggak nyambung. Tri kan nyambung sama jengkol. Iya. Yang kita pencet yang mana sih ya? Bukan apa-apa bang, kalau salah mencet takut mukul. SIM 2, SIM 1 ngojek, SIM 2 dagang sayuran. Halo. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf, nomor yang ada 7 HP-nya dijual. Kata saya mah bego. HP dijual bilang. Yang beli lagi. Sekarang memang zaman utang ya utang. Saya juga laki boleh ngeredit. Iya. Emang DP 3 juta setoran 2,5. Peraturan bank 3 bulan nggak setor dicabut. Sebelumnya dicabut laki saya pakai terus. Habis saya pakai saya oplos. Laki saya jalan udah begini nih. Halo. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di sini pabrik peti mati. Lah, siapa yang mati? Siapa yang membeli peti mati? Salah sambung. Halo. Lah belum. Belum nggak dipencet. Lah. Assalamualaikum. Kapan jam berapa kesininya? Emang udah lama bu, saya hubungan sama anjing. Apa anjing ngebel saya? Terlaluan banget. Gila bener loh. Bodoh amat bu, pulang-pulang enggak pok. Bener saya mah. Padahal mah saya rajin banget. Kalau laki saya di mana-mana saya berdoa. Iya. Kita jadi perempuan kalau laki di mana-mana kita di rumah yang berdoa, laki yang berusaha. Emang bener bu. Saya mah sering kali saya mah di masjid keluar masuk, masuk maghrib, pulang beduk subuh, nginep. Emang bener. Saya mah kalau habis sholat subuh saya selalu baca Ijawaqiah, Tabarok, Ar-Rahman, Alaman Al-Quran. Iya, kalau kita habis baca itu kita angkat tangan. Kalau emang kita rajin angkat tangan pasti Allah akan turun tangan. Iya bu, alhamdulillah saya baca surat itu saya rutinin. Alhamdulillah. Di rumah juga sekarang mas sumur ninggal muter. Iya, asal mandi mana sumur? Nyari sumur. Rumah juga udah betako. Sebelah kiri rumah Batak, sebelah kanan rumah engkok saya ngemper. Baru dah saya berdoa. Iya laki, ya Allah, suami saya di mana-mana tolong lindungin, kalau emang kagak ada lindung moak ge boleh. Biarin digulung lindung. Ah, bodo amat. Laki pulang kayak mau enggak kek. Bang, nemuin bini saya, Bang. Tadi pagi saya gade. Untung emak gua sayang ditebus. Sepertinya dia sayang padaku. Waduh. Sepertinya dia mencintaiku. Lu ketahuan bisa nyanyi ngapa nggak dagang bubur? Lah apa hubungannya? Artis ya? Hah? Yuni Sara ya? Ya bukan bang. Emang nih. Kan bini abang. Ah, Yuni Sara ini. Emang abang kenal sama Yuni Sara? Ah, emang lu bohong dosa lu. Ya salam bang, Yuni Sara mah yang di TV. Ah, emang ini ah. Emang abang kenal? Kenal. Iya bang, emang Neng Yuni Sara. Ini? Iya. Yang ini? Iya. Kok nggak mirip? Kata gua emang bukan nih. Bukan. Gua kata bukan, hayu aja. Mirip dari mana? Emak gua mah tukang kangkung. Nyakitin banget ah. Oh, Parel. Parel ya? Sekarang ganti Parel. Farel mukanya begini, Bang. Farel mah yang pemain Cinta Fitri, namanya Tengku Wisnu. Farel. Iya. Emang begini mukanya? Iya, pemain Cinta Fitri kan? Farel. Farel yang mana? Bocah nongkrong celananya sobek. Tong, Farel keluar itu. Emang begini mukanya? Emang sama, Bang, muka Neng sama Farel. Ya salam, Bang, Farel aku kegerimisan kisu. Mati apa dia lo? Si Maje. Itu mah bukan si Farel, itu mah Pepare. Gue si Maje. Ilok nama gue si Maje. Mama! Mama! Papa. Mama? Papa. Aku kan sangat mencintaimu, Ma. Sama, Pa, Neng juga sangat menyintai Papa. Tapi kenapa belakangan ini kamu suka ngebantaiku? Habis bagaimana nggak mau ngebantai Papa? Papa kalau di mana-mana kok suka nyari tai Mama. Jorok lu. Mama. Papa. Lu gua jadi Roma. Iya. Lu pacarnya Oma. Yati Octavia. Yang tuaan dikit. Rika Rahim. Tuaan lagi. LP. Nori. Abang bagaimana sih nyari pasangan? Lo tahu Nori masih diimpus kon. Rika. Kak Rom. Rika. Kak Rom. Mulai saat ini kau jangan ganggu umatku, Rika. Habis bagaimana nggak mau ganggu, sajiannya kurang komplit. Rika. Kak Rom. Terusin lah, Rika. Kak Rombeng. Monggo popok. Coba nyanyikan laguku, Rika. Oke. Setambul. Setambul. Kalau enggak Bang Jim berpikir aja. Rika. Kak Roma. Coba kau nyanyikan laguku, Rika. Sekian lama aku menunggu. Ini aku datang, Rika. Untuk kedatanganmu. Peluklah aku, Rika. Bukannya engkau telah berjanji, Rika, kita jumpa di sini. Rika, datanglah, Rika, kedatanganmu ku tunggu. Rika, kembalikan kepala gua. Kembalikan kepala gua deh. Jo. Jo. Lah bini gua palanya kayak Naruto. Ini kabel nyangkut di mana sih, Jo? Nyelip. Hah? Nyelip. Bang, Bang. Hah? Kalau saya pikir-pikir kabel enak juga ya. Banci gila, kabel dinikmatin. Ya abangnya jarang pulang, kobak Neng udah lama Bang belum ditimba. Gue baru pulang, lu ngapa sih buang muka? Lah lu kesel sama gua. Lah ini muka Bang. Gue mau mancing, gue mau apa duit? Gue nggak ganggu duit belanja lu. Ngapa pakai marah lu? Masa Allah siapa yang marah? Marah-marah jangan dengak begitu, capek. Lah masa muka di atas? Mana muka? Lah ini. Lah ini muka siapa? Set, Pak. Muka ini jajak. Pantesan gue lancongin pakai helm mulu. Ya elah Bang, orang mah lancong, orang lancong nggak ada yang helm dipakai. Bang Sali banyak tamunya, malu pala lu begini ntar disangka melon. Iya Bang, ada bawa batiar, no? Iya. Aduh, kagak mau diam. Mana nyeri, nyeri, nyeri teing. Nyeri hate dipangbelarkeun. Entah benang ku disabaran, adalah yang ku tega teuing. Makanya kalau dirapiin sama laki biar bener. Aduh. Dicincin deh, dicincin deh. Waduh. Ya elah dandanan pakai celana anjing. Legging Bang, legging. Bukannya anjing Bang, legging. Kalau nggak begini Bang, motor kagak impas. Sini. Gue bilangin sama lu. Apa? Sebelum lu kawin, orang tua lu yang tanggung jawab. Setelah kawin, laki lu yang tanggung jawab. Kalau kemana-mana tuh bilang. Gue mah nggak ngelarang bini mau ngaji silakan, tapi kenapa nggak pernah pamit? Sama guru ngaji lu cium tangan, sama laki lu sendiri nggak pernah cium tangan. Ajaran dari mana? Ya wajar aja bang, guru ngaji mesti cium tangan tiap hari karena ngajar ngaji saya. Dia sebatas ngajarin ngaji, tapi makan makan lu siapa yang tanggung jawab? Laki lu? Anjing banget lu. Ya saya juga bang nggak kepengen punya laki muka anjing. Lu? Nah kalau saya anjing masa abang kucing? Udah sama-sama anjing, jangan berantem. Mudah-mudahan kita jadi keluarga anjing yang sakinah. Anjing sakinah dari mana? Perebut tulang mulu. Nggak bisa lu bilang kalau mau kemana-mana. Karetnya kelihatan. Madi, aduh di, ini mah atit bener di. Lah karet di betot depannya. Gua bilangin lu karena lu bini gua, biar walaupun bagaimana tanggung jawab gua. Hah? Jelek bagus bini gua. Resikonya gua yang tanggung jawab. Karena lepas dari orang tua lu, laki lu yang tanggung jawab. Belajar dong menghargai laki. Jangan mentang-mentang pencarian lu lebih gede sama laki lu diremehkan, nggak boleh, dosa. Bu, catet. Laki kita hargain. Nggak bisa lu ngargain gua. Ya iyalah, kemarin abang saya hargain nggak mau. Ya tapi lu nawar cenggo. Ya, daripada busuk mendingan jual. Emang gua timun suri. Diajarinnya dengerin kalau laki lagi ngomong. Laki kalau lagi ngomel bukan benci sama bini, sayang. Iya, Bang. Kalau udah bini kagak bisa ngormatin laki, bagaimana orang lain? Iya. Contohin dong. Siapa yang bagus kalau memang kita baik semua? Iya. Hah? Nggak pantas banget. Kita ini orang miskin ribut tiap hari, malu. Iya bang. Orang kaya aja kagak ribut, masa yang miskin berantem? Emang yang miskin yang berantem mulu mah. Kalau dibilangin dengerin, nangis. Ini bang, saya dengerin. Lu nggak apa-apa pakai nangis? Makanya saya nangis ngerasain kaki diinjek. Gua setiap-tiap apa gua laki lu? Kaki diinjek. Gua ngomel kayak apa karena gua tanggung jawab. Kaki. Hah? Kaki deh, kaki. Deh, kaki deh. Nggak apa-apa, gua Ya ampun deh, hati deh. Ya, emak deh. Tanggung jawab seorang suami bukan sekedar makan dan pakai dari dunia dan akhirat. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro. Artinya, hai orang-orang yang beriman, jagalah anak dan istrimu dari azab api nerakaku. Tanggung jawab laki. Dosa. Ya bang. Ya emang alhamdulillah sih bu. Ya, gua usaha meres tulang banting keringet buat siapa? Salah meres bang. Ada juga keringet yang diperes, jangan tulang. Lagi kesel mah nggak ngapa-ngapa, salah juga. Ya bang mau kesel ya bang, tulang jangan diperes, nah mempan. Ada ge keringet diperes, tulang baru dibanting. Tadi gua lah tulang diperes, keringet baru dibanting. Ya gua lagi emosi. Ya terus saya sama. Batin usaha abang jangan sampai kelaparan. Usaha saya mati-matian, kepala saya bikin kepala, kaki saya bikin kaki. Lu yang salah mah. Nah, ngapa? Ada juga peribahasa pala dibuat kaki, kaki dibuat pala. Masa Allah bang, kalau pala dibikin kaki jalan apa gimana? Tadi abang tulang diperes. Udah kalau gitu banci ngesot aja jadi nyohor. Jadi suster ngesot. Nih kan tamunya Bang Sali banyak. Iya. Lu pengen punya duit banyak nggak? Bukan pengen nagih. Kalau pengen punya duit, motor lu jual. Lah bang, motor ninggal 3 bulan lagi. Impas. Dicabut. Wah, malu-maluin aja lu. No nyanyi ada Bang Tiar no. Oh gitu ya. No tadi dia udah nukarin. Masalah bang, Bang Tiar mah kalau saya pikir-pikir bang, kalau diusut-usut masih ada baunya. Oh pamili. Masih ada baunya bang. Oh ponakan. Coba bang pantat saya cium bang. Gua tendang lu. Pokoknya di sini mah saweran jangan diminta. Jangan. Lu nyanyi aja. Oke. Pokoknya tiba ngerokok-rokok aja mah nggak beli. Oh, kita ada yang bagi. Pe pagi nggak ngerokok. Loh, kok nggak ngerokok? Lah kagak beli sampai mau diisep. Oh iya kalau beli. Ya ngerokok. Cuman itu mah jangan dibilangin nih. Kita pesan sama Bang Sali. Iya. Bini saya sukanya yang bekapas. Oh, filter. Pocong. Pantes banget bininya siapa nuh makanin pocong. Bininya mati. Lu bisa nyanyi dangdut? Wah. Nyanyi dangdut? Ya bisa. Nyanyi dongdot. Tuh ya. Dangdut, dangdut nggak ding dongdot. Dangdut sama dongdot gendangnya beda. Kok beda? Kalau dangdut gendangnya taktung, dangdut taktung, dangdut. Dangdut. Iya. Kalau dangdut. Dongdot. Gendangnya cemplak bunting tinggal, cemplak bunting tinggal. Oh iya. Kalau dangdut tak teng dung dangdut tak teng dung dangdut dangdut. Iya. Kalau dangdut cemplak bunting tinggal. Cemplak bunting tinggal. Iya. Cemplak bunting tinggal. Asal dicemplakin sama abang bunting, abang tinggal. Kapan tanggung jawabnya, Bang? Jadi kalau gua tanggung jawab, tukang keromong pada ngikut. Nyanyi dangdut. Bisa. Coba. Ciptaan almarhum Mejijer. Mau mengangetin nasi. Itu, Bang, almarhum. Megijret. Mejijet. Megijet, megijer. Jangan. Jangan kau tanamkan cinta noda hitam. Bang, bang, nggak ada airnya tuh, Bang. Di sini pengambil udud. Aduh. Aduh, keran gue ketendang. Lah, nyanyi kayak orang ajan. Itu, Bang, abang mah bego banget sih. Jangan panjang-panjang, goblok. Emang bener, Bu, laki saya mah kalau ngedenger suara dangdut artis nyanyi dia sholat. Kalau ngeliat ajan baru dia joget. Emang gua gila kurang setan apa? Iya, emang bener, saya juga kalau di rumah saya, di kampung saya, suruh aja di masjid nggak pernah mau. Emang apa? Nggak ada yang nyawer. Ajan udah disawer. Ya Allah Akbar, Allah Akbar, sawerannya mana? Gua Jangan kau tanamkan pendek. Oh, iya. Jangan kau tanamkan cinta. Susah orang kalau gila belum jadi. Gua tadi nanya sama Bang Bahtiar. Iya. Bang, kalau lelaki mati bacaannya apa? Allahumma firlahum. Allahumma firlahum. Kalau perempuan Allahumma firlaha. Ya, kalau saya? Kalau banci Allahumma firlahai. Gitu. Aduhai. Aduhai. Aduh, aku Eh! gemes dia. Aku gemes dia. Ajak gua merinding ah. Emang abang takut? Ya gue iseng. Baca ayat kursi dong. Kalau ayat kursi nggak hafal? Ayat meja. No, ada supir namanya si Ayat, suruh kemari. Suruh tabrak gue biar mati, biar puas abang. Ayo, Nyanyi, biar. nyanyi yang enak. Hah? Nyanyi India. India, oke, India. Lu joget, gue yang nyanyi. Tum nehi merkecetehe. Nehi nehi ke puncak gunung tinggi tinggi sekali. Nehi nehi itu bukan India, Bang. Naik naik ke puncak itu bukan India itu mah. Emang nehi nggak naik pisan? Loh, di bang nehinya doang nih. India begini nih. Boleh si surat pantat si sena pada gudik ae ae. Ya. India bego. Lah, India nyanyi pak ngurusin pantat si sena. Tum nehi merkecetehe. Nih, Bolem bolem. Bolem bolem. Bolem bolem. Bolem bolem. Banci bolnya dalam. Jabahem Jawa nonggeng. Dihajar Jawa lo. Jabahem Jawa nonggeng. Eh, punya bini mah enakan orang Jawa. Enakan orang Sunda, Bang, orang Betawi. Oh, tetangga gua bininya Jawa, sepulang kerja bininya dipanggil do dalem. Padahal lagi di lapangan voli. Nyauti di dalam. Do dalem. Itu, Bang, kalau kata orang Betawi itu saya, Bang. Aduh, Bang. Aduh, gemes banget. Ah. Gua kepret lu ah. Naik mobil menggaya. Naik mobil menggaya. Naik mobil menggaya. Mobilnya mogok. Bang gaya. Mobilnya mogok. Lu lewat mana tadi? Hah? Lewat mana kemari? Lewat situ, Bang, abang. Gua keder. Iya, Bang. Gua ke sono-sono. Kemana? Gua perapatan Asem, warung Asem. Oh, abang. Iya, di keluar tol, keluar sini nih perapatan sini, perapatan Srengseng macet. Gua pikir zaman sekarang kan banyak demo, Iya. banyak tawuran. Begitu macet gua turun dari mobil. Iya. Gua nanya sama tukang roti, "Bang, ada apaan, Bang?" Tukang roti nyaut, "Ada coklat doang." Emang siapa yang beli roti? Abangnya nanyanya bego. Oh, kalau macet mobil, apa yang nggak bisa masuk? Abang turun, ada tukang roti. Abang nanya sama tukang roti, ada kayak, "Bang, bang, di depan ada apaan? Macet banget di jalan, apa ada orang tawuran?" Begitu, jangan, "Bang, bang, ada apaan?" Ya pantas tukang roti ngomongnya, "Ada coklat doang, keju mah habis." Lu belain aja orang tukang roti pacar lu. Ya kalau saya mah, Bang, saya mah setengetin Janur. Oh iya. Janur, saya pikir udah ketemu Janur nih. Cuman arahnya petunjuknya ketiup angin. Jadi arah kemana tuh? Jadi saya ngikutin arah petunjuk. Lah keliwat. Lu keder? Keder. Pas nonton ada Janur kayaknya. Bener saya balik lagi. Pas sampai di situ Janur arahnya petunjuknya ke bawah. Kata saya, masa iya lenong mainnya di dalam tanah? Dan nyanyi Sunda bisa lu? Oh bisa, Bang. Emang sia Sunda? Aduh, apa uing mah Sunda? Sunda teh mana? Tai Bagong. Ah, Sunda. Ah, Sunda. Aya ge ti mana ulah tai mana? Coba nyanyi Sunda. Sunda. Orai welang. Orai welang. Orai welang, orai hidung, bodudak, poros kobra ada. Ini weling nih. Orai. Anjing banget lu. Orai. Babi bener lu. Sial dangkalan lu mampus. Orai. Monyet bener lu. Pak. Orang mau pulang. Enggak, saya mau nanya laki saya resep apa benci itu ya? Ada ge, Bang, kalau mau kagum sama saya nih, enak banget suara lu, jangan segala anjing babi pada ngikut. Ya, gue mau ngata gitu tapi gue ngeliat muka lu inget babi. Oh gitu ya. Saya ge, Bang, nggak kepengen banget panjak lenong muka babi semua. Coba nyanyi orai ulang. Orai. Orai ulang. Orai. Orai ulang. Orai. Banci belang. Orai. Orai. Orai, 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 orai. Walang. Dodong. Pajahat. Pahajat. Sinden PA. Pahajat pajahat. Udah nggak jahat ya? Pahajat bego. Orai. Kok ditembak, Bang? Kepanjangan. Apaan ulak, Bang? Orai. Tapi gue pegel nungguin. Orai hidup. Orai sanca. Kalau ngeliat muka saya mah takut gitu. Padahal muka saya mah kuburan baru kesereman muka saya. Orang ngoh. Bang, niat apa, Bang? Kemarin cucu saya gendong sumeng. Ini ngapa sih? Nakutin abang. Dari kapan? Tadi. Nakutin gua. Iya. Lah si Made, lah serem udah hilang baru takut. Lah tadi di. Lah lu nggak ngabar-ngabarin. Ya, Made. Ya, Made. Nyanyi dangdut. Lah dangdut saya bisa. Nyanyi Sunda. Kosidahan saya bisa. Nyanyi kosidah? Oh, iya. Oke. Gua main rebana. Magadir. Magadir. Iya. Magadir. Nenek nenek. Magadir. Nenek nenek. Lah itu nenek nenek, Bang. Delapan Magadir. Oh iya ya. Magadir. Nenek nenek. Bapak Gadir. Aki aki. Udah aki-aki sama nenek-nenek jangan suruh nonton. Mau apa? Bader jajan mulu. Kunciin pintu. Di rumah beliin keripik sebungkus ki awet sampai pagi. Emang diapain? Lah nggak ada gigi nyet-nyet doang. Magadir. Magadir. Teroreng. Magadir. Magadir. Teroreng. Magadir. Wow. Wow. Hus, hus. Wow. Kucing, hus, hus. Wow. Kucing lapar kali. Hus, hus. Nih ada pala ikan nih. Magadir. Teroreng. Magadir. Teroreng. Teroreng. Magadir. Teroreng. Ya. Magadir ya Samsumana. Magadir ya Samsumana. Jinggo juga boleh. Asal jangan rokok pendaringan. Nyanyi Megadir minta rokok. Bengek bang neng. Nyanyi yang bener ah. Ayo. Enak juga gampang ya. Enak juga ya. Gue tanakin terus. Udah kayak lonceng gereja bang. Mati dia. Gue mah apa juga bisa. Ya, bukan. Gendang bisa, jaipongan. Emang bisa? Nah, Pak Duding, Bapak Ting dong, Bapak Duding, Bapak Ting dong, aduh bang pak, bang bung, bang bung, e a e, e a e, e a e, oh oh, e a e, oh e a e, e a e, oh oh, e a e, oh e a e, e a, oh, wow, wow. Suruh jaipongan, babeng ngepet. Aduh. Dagongna tumanya abdi miang. Dung, blaku, anjing aku rapnya. Tak perlu tumanya kulana binangis. Dung, blaku. Lara kejaga umpami abilunta. Awas, awas, minggir, minggir. Ketabrak motor gua lu. Motor gua jalan nggak lancar, businya ngupil nih. Sini busi lu gua amplas. Diamplas? Iya. Abis diamplas di? Siram bensin. Buset di bensin. Perih banget nih, busi gua perih. Suruh nyanyi ngojek. Alhamdulillah Bu, bini saya ini. Saya kawin sama artis, udah jodoh saya nggak panjang. Nyakitin. Kawin lagi sama biduan, perginya sama saya, pulangnya sama orang-orang. Kawin sama ini sama awet, sebab ini mah saya taruh di kebun, anjing juga nggak mau. Ya lah dik, kebangetan apa anjing kagak doyan mah. Emak gua mah sayang banget kan. Sayang rumahan. Makan aja ditungguin. Kalau nambah? Nambah digetok. Bukan sayang, sayang lu nambah. Ya tahu nasi dikit nambah lagi. Nyanyi lagu apa? Minta diiringin. Bang, musik. Iringin bini saya. Bini saya mau nyanyi, coba iringin sama tahlil. Coba bang, bang. Akurin barang saya gedean siapa mas abang? Baci gila nih. Gua hajar lo di situ lo. Sono. Nyanyi, nyanyi. Kira mau Ayo gua latihan. Hah? Bukan goblok. Oh iya ya. Oh, pantas bisa nyanyi Panondari tadi sakit perut jadi mulus jadi kagak, Bang. Jenang. 80. 80. Bagi dua. Saring empet peleh. Bagi dua. 40 bagi dua. Itu? 80 bagi dua berarti saring empet rebe. Bang. Loh, bagi berapa? Bagi dua. Dapatnya berapa? 80. 80. Iya. Bagi dua mah 40, Bang. Itu? Ini 20. 20. Iya. Kurang berapa? Kurang 20. Kurang 20? Iya. Kapan lu mau bayar? Lah, Madi urusan apa gimana sih? Utang sama temen bayar, gua tempeleng lu. Lah saweran jadi punya utang. Lah. Dapatnya kan 80 deh. Iya. Biar baginya rata apa deh? Bagi dua. Bagi dua, berarti kan saring 40. Lah itu? Lah ini ada 20. Kurang berapa? Kurang 20. Kalau gua tambahin 20? Kalau ditambahin 20 baru pas. Cukup? Cukup. Lah udah cukup menanyain. Lah cukup dari mana deh? Lu urusan melintir karung lu. Lu nggak bisa ngitung sih. Itu kan 20. Sekolah nggak sih lu? Lah, lu sekolah. 4 tambah 4 berapa? 8. 8 dikali 2? 16. Bego. Loh, emang 16? 4 tambah 4? 8. 8 dikali 2? 16. Tolol. Lah kok tolol lu? 8 dikali 2, 6. Lah kok 6? Temen lu udah 8. Iya. Lah dikali 2. Ketiga 6. Ya tolol. Apa yang dikali mah kelelep langsung dilekanyut. Ya bego hidup. Apa, Ya. apa ada orang dikali sekali dihitung? Maje. Mete apa deh? Urusan memang nggak sekolah. Sekolah di mana lu? Kambing 5. Kambing 5. Di atas mobil bak. Terus? Kalau lompat 2 tinggal berapa? Tinggal 5. Bego lu. Lah kambing 5 di atas mobil bak. Iya. Lompat 2 tinggal berapa? Tinggal 5. Lah, kok 5? Kan lompat. Kapan lompatnya di situ dia? Kagak turun? Kagak. Mati itu kambing dia. Punya mogol, mau lompat ke bawah kek. Kalau tibang di situ tuh ngapain lompat sih? Ya mainnya darah tinggi lu. Lah bagaimana gua nggak mau marah? Mobil-mobil apa yang bannya banyak? Mobil tukang ban. Kok tukang ban? Nah iya dia bawa ban banyak. Kata gue mau mendingan kita berantem ini. Ya kecian deh lu. Binatang di Indonesia paling gede apa? Gajah. Salah. Sampi. Salah. Kebo. Salah. Apa? Cacing. Lebih bego nih. Lah gajah sama cacing masih gedean cacing. Lah ono jalan cacing gede banget muat kontainer 2, bagaimana cacingnya coba? Lagian siapa yang bikin namanya jalan cacing sih tuh? Ibunya mau kalau emang ada jalan cacing, cacingnya biar gede apa? Binatang apa yang E-nya 2, E 3? E-nya 3? Iya. Elang. Atu. Entok. Atu. Habis. Ada. Apa? Bango. Oh, masa bango? Sang bango, sang bango, 3 E-nya. Itu mah lagu deh. Ya, lagu deh, lagu. Masa kau kalah ngelawan banci? Ayo ngitung jadi. Lah, ngitung. Berapa ngitung? Ya kali lu mau nebakin gua. Lah boleh. Punya duit 15.000. Terus? Dipinjem 5.000. Tinggal berapa? 15. Hah? 15. Lah, dipinjem 5.000. Iya tinggal 15. Lah, kan dipinjem. Apaan lu nggak kasih? Lah, apaan gua kasih juga, Di. Gua kalau nggak gua kasih, gua jadi kalah lagi, apa gua kasih, gua mah. Gua mah paling murah, gua mah jadi orang. Gua mah di rumah aja lagi ngitung duit, nenek-nenek liwat gua kasih. Lu kasih duit? Lah, gua ngitung duit nih. Iya. Gua ngitung duit. Nah. Ada nenek liwat gua kasih gua mah. Lu kasih duit? Nenek-nenek liwat. Iya. Lah gua kasih. Kasih duit. Loh, siapa yang ngasih duit? Masa nenek liwat gua geding. Lo kan banci juga di panggung. Kalau di rumah lu kan punya anak bini. Siapa? Sayang sama anak bini. Lu bukan sayang lagi. Kalau lu lagi jalan lihat tai kebo, lu inget bini nggak? Ya bukan inget lagi. Inget? Inget. Lu bungkus dong. Lah, kok gue jadi bungkus tai kebo deh? Kan gue di rumah punya anak bini. Iya. Gue lewat. Lagi jalan. Lagi jalan. Lihat tai kebo. Lihat tai kebo. Ingat bini nggak? Lah, pasti inget. Lu bungkus dong. Inget, iya gue bungkus ya. Jadi bini gue, anak gue gompanin tai kebo deh. Lu mah susah banget bilanginnya lu. Oke, kalau lu ngomong begitu, sekarang lo dari sini pulang. Terus di jalan ada tai sampi. Apa? Ada tai sampi. Bagaimana tai sampi kita bagi dua? Tai sampi bagi dua. Iya. Udah, lu aja sendiri dah. Lo berarti nggak ada serakannya gitu mah deh. Tai sampi bagi dua. Iya. Bagaimana kalau kita bagi dua tai sampi? Bagi dua. Iya. Jadi dah. Hah? Jadi. Jadi. Iya. Berarti kita berdua jadi makan tai sampi deh. Punya mau gak lu? Gua nggak mau gitu deh. Lu bego lu. Udah nyanyi ah. Hah? Kita kerja di sini. Alhamdulillah gaji kita 8 juta Oh gitu, setiap bulan. Seumur hidup. Ya, gua mau di sini deh. Gua mah nggak ngarep gaji. Ngarep Kerja apa? di sini, gua mah ngarepnya duit. Itu mah eta keneh. Ah, lah gaji mah duit lain. Nih, alhamdulillah ya. Apa? Tadi di Pondok Indah hujan. Hujan. Sampai di situ Srengseng hujan. Hujan. Kemari kagak. Mungkin Makanya kalau Bang Sali nanya ke gua, alhamdulillah. Oh, berarti abang nih tadi hanya hajat nih nanya sama abang. Makanya orang sini kalau mau hajat jangan sampai kehujanan, nanya Madi. Oh iya. Zaman boleh modern, tapi sama pitua jangan lupa. Emang bener, Kadang-kadang Bang, orang sekarang pitua sekarang kayaknya nggak diapa kayak, Bang. Kadang-kadang orang lupa sama pitua. Kalau mau hajatan jangan sampai hujan. Cari kodok Cina. Oh, kodok Cina ya, Bang. Nah, di togel kan kodok kan sumber air. Oh, sumber air, emang bener sih. Cari kodok Cina. Caranya? Iket di tiang tenda sekuat-kuatnya. Sekenceng-kencengnya. Baca bismillah 3 kali, baca selawat 3 kali. Oh gitu ya. Biar udah meguh, biar udah gerimis, saya jamin kagak bakalnya turun. Masya Allah, berarti selamat yang hajat nggak kehujanan. Kodok. Nggak turun hujannya. Kodok. Iya, caranya kodok diikat. Kodok diikat. Di tiang tenda. Biar udah gerimis. Ya, kagak bakal sekenceng-kencengnya. turun. Oh, berarti hujannya nggak turun. Kodok. Bukan hujan. Lah, kodoknya kemen ikatnya kenceng. Kalau hujan? Lah, tuh gua nggak tahu. Lu mah bego deh. Lah, kan gua ngomongin kodok. Kata gua hujannya kali. Lah, kalau kodok ikatnya nggak kenceng, dia lompat. Hujan takut mah, kalau emang takut nggak hujan, hajatan gantung banci. Nanti nggak hujan. Mati. Makanya zaman boleh modern, tapi mau pitua jangan lupa. Iya, Bang, Bang. Saya mah punya doa-doa segala. Lu Orang-orang dulu kan bisa, Lu Bang. romannya letoy banget, belum makan ya? Belum. Belum? Iya. Makan dulu sana, ada mie ayam baru tuh rasa tai bagong. Yang iklan ucok. Iya. Yang mie. Hah? Bukan mie baru rasa tai bagong. Apa? Ada juga sudah makan sana di dalam. Ada mie baru rasa kari ayam. Itu? Bukan rasa tai bagong. Ah, bohong lu belum makan. Udah nih. Belum. Makan sate ya? Ya, emang bener sih. Nih mulut lu bau tai ayam. Makanya bau tai ayam, Bang, saya lagi makan sate, jatuh. Jatuhnya ke tai ayam. Jadi bukan satenya saya pungut, ayam, tai ayamnya saya taplok. Banci jorok. Ngomong-ngomong, Iya, kita Bang. kerja. Iya. Walaupun kita kerja di sini, kita bersyukur. Bener, Bang. Namanya gaji mah, cuman gue pesan. Iya. Kalau habis gajian jangan boros, lu rajin-rajin celeng. Alhamdulillah, Bang, saya tabung. Celeng. Yang di jago-jagoan. Asal habis gajian lu celeng. Oh, berarti saya nabung juga kan? Celeng. Enak banget kalau gue mati lu ya. Mengapa? Ya nggak apa-apa, Bang. Gue mau lagi ngarep-ngarep lu mati, ntar selawat lu gue kumpulin buat ngambil motor. Lah, motor kan nih DP-nya mahal, sekarang ngabisin aja 5,5. Lalu baru dapat sejuta, gue nggak kubur dulu. Gue nangis aja. 2 hari nggak dapet. Lah, belum gue kubur. Kalau bisa deh lu tarik di gerobak, lu kelilingin di kampung. Ayo lu tawar-tawarin biar dapat duit 5 juta. Ayo biar bentek kayak terus deh. Biar puas deh, ayo. Lu mati rumahnya ogah amat sih. Gua mah kalau duit selawat gua dia pakai bayar motor, roh gua harus senang. Lu naik mobil kemana, motor kemana, gua bledik. Mati mah jangan ditakutin. Ingat nasihat Bang Bahtiar. Iya. Mati mah hal yang pasti. Fi kullu nafsin dzaiqatul maut. Semua makhluk yang bernyawa pasti mati. Oh gitu. Yang kita mesti takutin hidup. Kok hidup, Bang? Hidup kita bisa bermanfaat nggak sama warga, bermanfaat nggak sama keluarga. Umur mah rahasia Allah. Oh iya. Rezeki, jodoh, umur rahasia Allah. Bukan urusan kita. Bukan urusan kita. Iya. Namanya umur. Iya. Apa lu duluan mati gue belakangan? Iya. Namanya umur. Nggak tahu. Apa gue belakangan lu duluan? Iya. Namanya umur. Ya kita kan nggak tahu. Apa lu duluan gue belakangan? Namanya umur. Itu ngomong-ngomong mati saya mulu, Bang, duluan. Apa nggak bisa saling genti? Lu kagak ngerti sih. Lah abis mati saya lagi duluan. Apa lu duluan gue belakangan? Nih duluan nih. Nih duluan nih. Nah sekarang yang nunjuknya duluan. Nih saya dulu. Nah, apa lu duluan? Iya. Gue belakangan. Iya. Nah sekarang gue dah. Nah, belakangan. Iya. Apa gue belakangan lu duluan? Iya. Kan sama. Apa saya duluan? Apa lu duluan gue belakangan? Apa saya belakangan? Apa gue belakangan lu duluan? Itu mati gue juga deh. Biarin aja, gue mati duluan nggak apa-apa. Ngapa? Yang penting gue asal udah ketahuan alamat RW RT gue, ntar lu gue SMS. Sok keren lu. Udah mati SMS. Gampang banget caranya. Lu kalau mati minta di mana? Kubur di tengah. Minta di surga apa neraka? Pasti dong surga. Minta surga? Iya. Banci tolol. Tuh. Semuanya, Bang, orang mengharap itu. Surga sepi sebab nyari orang yang jujur susah. Oh gitu. Rame neraka. Emang neraka rame? Rame. Kalau surga? Dan neraka mau jablay pada di sono. Oh, iya. Dongdot. Yang korupsi duitnya banyak pada di sono, kita bisa minjem. Oh gitu ya. Nah di surga cuma ada orang ngaji doang, orang tahlil. Sepi. Sepi. Mana aki-aki ya? Mana aki-aki. Kalau gitu, Bang, kalau emang rame di neraka ah, saya ngikut ah. Lu ngikut, Bang? Iya, neraka banyak cowok ganteng. Lu mau ngikut ke Iya, neraka? iya. Udah tutup. Dan neraka pelit amat deh, gue nyampe nutup. Neraka bukan nggak ada pintunya, terbuka. Maje, maje. Iya, ini. Sorga dan neraka itu tergantung amal dan perbuatan. Ya tapi alhamdulillah, Bang Tiar, laki saya sekarang mah ya alhamdulillah saya diajarin. Ya alhamdulillah saya sekarang rajin sholat. Tapi laki saya juga alhamdulillah rajin juga. Iya dong. Kemarin juga sholat Jumat Rebo udah nyampe ke masjid. Lu mau ngalem laki keliwat lu. Masa gua sholat Jumat Rebo udah pergi? Apa nginep, Bang, enak banget di masjid mah adem. Nggak boleh. Oh, gitu ya. Nyari amal yang banyak gua keliwat gua. Kenapa, Bang? Kalau kita nggak ngomong sepi ya. Iya. Ini, Bang. Bau goreng bawang. Hah? Bau sampah tolong. Harusnya bau bawang. Nih dunungan kita belum bangun apa? Kita nyanyi dangdut, Bang. Nyanyi dangdut? Iya. Bisa? Oh, bisa. Coba, Bang. Bini saya mau nyanyi tolong nadanya di WC. So, Bang. Kalau enggak di ain. Si, Bang ya. C. Maya, jangan kau tinggalkan diriku. Maya, sudi kau nampak di hatiku. Aku tak rela berpindah tangan, aku tak rela putar haluan, karena aku masih menyayangimu. Sampai mati pun ku sayang kepadamu, sampai mati pun ku cinta kepadamu. Maya, jangan kau tinggalkan diriku. La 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 sayang, la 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 sayang, sayang selalu, la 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 sayang. Bila saatnya kau datang lagi, ku mengharap dirimu kembali. Aku tak ingin pergi lagi, tinggalkan aku sendiri. Dalam hati Ada kuis dangdut ya. Hanya